គណៈសម្បវកុលលំចាស់គ្រូសូមប្រគេនសំណួរលំចាស់គ្រូមួយទៀតខ្ញុំគាត់ឈ្មោះជេងឡាមូនគាត់ផ្ញើគុំលំចាស់គ្រូចង់សួរថាតើអ្នកពីកាអង្គុយរៀនហាត់សមាធិមិនបានតើអាចហាត់តាមវិធីណាគេលំចាស់អង្គុយមិនបានដេកទៅណាដេកមិនបានឈរទៅណាសមាធិវាក្រាន់អង្គុយនឹងក្រាន់អីយ៉ាបត់មួយដែលមនុស្សគេមានសុខភាពល្អអង្គុយទៅវានឹងស្រួលឈរយូរទៅវាដួលដើរយូរទៅវារយជើងដេកយូរទៅវាលក់ អង្គុយនឹងវាពាក់កណ្ដាលលក់ពាក់កណ្ដាលអីវាផ្ងាក់ទៅវាភ្ញាមកវិញអ่ะដេកទៅទៅហើយប៉ិនបើយើងអង្គុយមិនបានដេកទៅព្រះរហន្តថាសម្រេចធ្វើពេលដេកសោះហ្នឹងយិនហេនៅពេលណាដែលយើងប្រកបដោយអហេតុកចិត្ត ពេលឮពេលឃើញពេលធំក្លិនពេលដឹងផតថាពៈនេះសុទ្ធតែជាអហេតុកចិត្តហ្នឹងណាតួឃើញហ្នឹងគ្មានលោភៈគ្មានអលោភៈអីទេមានចេតសិកតែ7ឯកើតហ្នឹងគឺសព្វចេតសាធារណៈចេតសិក7មានភាសាវេទនាសញ្ញាចេតនាឯកកតាជីវិតិនត្រយ៉ាងមនសិការោ អត់មានតួហេតុកើតហ្នឹងទេតួឃើញតួឃើញរូបអត់មានជាសហេតុកៈចិត្តតែតួឃើញមកគណៈឃើញហ្នឹងគ្មានតួកិលេសគ្មានតួបុណ្យអីកើតគណៈពេលដែលយើងឃើញទេប៉ុន្តែវាលឿនណាស់លឿនរហ័សណាស់យើងដល់ពេលយើងគិតថាអូអានេះណានោះអាហ្នឹងវាតាមមនោដែលយើងគិតទេប៉ុន្តែគណៈតែឃើញផ្ទាល់ហ្មងក្រឹបភ្នែកហ្នឹងថតរូបបានអាកន្លែងគណៈឃើញហ្នឹងជាហេតុកៈចិត្ត ចេះចិត្តឃើញនឹងឃើញណាពុទ្ធក៏ឃើញព្រះរហន្តក៏ឃើញយើងតួចិត្តឃើញរបស់យើងនឹងចិត្តព្រះរហន្តដូចតែគ្នានេះឃើញដូចគ្នាអត់មានចិត្តខឹងចិត្តស្រឡាញ់ចិត្តស្អប់ទាំងជាមួយការឃើញដែរដល់យើងឃើញស្អាតជាប់ណាស់អានឹងវាបញ្ជូនតតទៅក្នុងមនោទ្វារគណៈលឺចិត្តលឺនឹងក៏ជាអហេតុកៈចិត្តដែរចិត្តធំក្លិនចិត្តដឹងរសជាតិត្បូងនឹងក៏ជាអហេតុកៈចិត្តដឹងក្រៅទៅចិត្ត ក៏ជាហេតុកចិត្តដែរប៉ុន្តែទៅចូលចិត្តមិនចូលចិត្តវាហួសពីនឹងហួសពីអហេតុកចិត្តហ្នឹងហើយទៅដល់មនោទ្វារអញ្ចឹងតួឃើញគ្មានបាបគ្មានបុណ្យទេណាតួឃើញតួលឺតួធំខ្លាំងតួដឹងរស់ដឹងផលថាពាក្យហ្នឹងគ្មានបាបគ្មានបុណ្យទេទៅហៅថាអហេតុកចិត្តពីព្រោះអីពីព្រោះបើតួឃើញហ្នឹងវាជាតួបាបតួបុណ្យជាសហេតុកចិត្តដែរអញ្ចឹងម្លេះសំពពុទ្ធហ្នឹងគ្រាន់តែឃើញកើតបាបដែរ ឬកើតបាបដល់គេជេរព្រះអង្គមកកកោព្រះអង្គមុនទៅឃើញផ្លូវឃើញអីធម្មតាអញ្ចឹងតួចិត្តឃើញចិត្តលឺចិត្តដឹងខ្លួនអាសាមញ្ញធម្មតាក្នុងជីវិតហ្នឹងគ្មានហេតុទេអាហ្នឹងគ្មានតួលោភៈតួតោសៈកើតជាមួយវាទេចុះដល់លឺគេជេរឲ្យខឹងអាចិត្តលឺនេះមិនមែនចិត្តខឹងទេគឺត្រឹមតែលឺប៉ុណ្្នឹងឯងត្រឹមតែលឺប៉ុណ្្នឹងឯងដល់ពេលតួខឹងអាហ្នឹងគិតទេយើងយកមកវិនិច្ឆ័យនៅក្នុងមនោទ្វារទេ ចង់ដឹងថាចិត្តលឺមិនមែនជាតួខឹងកាន់តែច្បាស់ឧទាហរណ៍ថាគេជេរយើងប្រើភាសាផ្សេងប្រើភាសាអារ៉ាប់យកមកជេរយើងបចោយើងពេលយើងលឺគ្រប់ម៉ាត់ទាំងអស់តួលឺពេលដល់យើងវាគិតអត់យល់យើងហៅខឹងអត់កើតដឹងគេនិយាយស្អីផងឃើញទេអញ្ចឹងតួលឺហ្នឹងគណៈពឹងហើយពឹងហើយពឹងហើយបាត់បាត់បាត់បាត់ เรียนติดตามไปยลกันบานจีคอนเซปต์ติดติดได้เป็นขณะใช่ไหมตัวเรียนตัวนั้นเรียกคำมันเรียนลิวสกีฮัตไว้บานในใจท่าประพุทธขมิ้นครูอาจารย์นะประดาวปองร้อยฮัตไว้เตอร์อันนั้นแปลนั่ง ហាក់ដូចជាព្រះអង្គរឹងរូសប្រែក្នុងន័យហ្នឹងបើយើងប្រែឲ្យវាស្របទៅវិញថាព្រះអង្គត្រាស់ដឹងដោយពុំមានអ្នកណាដឹកដៃឲ្យព្រះអង្គត្រាស់ដឹងទេដោយពុំមានអ្នកណាបង្រៀនឲ្យព្រះអង្គត្រាស់ដឹងទេបើយើងប្រែសម្រួលន័យមិនចឹងវិញយើងអត់ឆ្ងល់ទេប៉ុន្តែប្រែថាគ្មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយហាក់ដូចព្រះអង្គរឹងរូសសម្បំមិនក្នុងន័យហ្នឹងទេបើសារធួរដែលត្រាស់ដឹងវាអត់មានអ្នកដឹងមុន មានយូរហើយក៏ប៉ុន្តែវាអត់មានអ្នកដឹងមុនព្រះអង្គអ្នករកឃើញឧទាហរណ៍ដូច
đôi Einstein có rô khơi nhà Paramano chẳng có anh dễ bàn thà không biết cửu ở chà ná tư tư bạp gọt hạ ảnh rô bộ môn bên chơi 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 ở đây cửu bà riêng chơi chơi thông mà đa cửa nất ở xa tư tư ở chẳng phân khói mất có sao chứ được sao chứ gọt phong say nhu thơ mây được luôn quát mê nê thà à vấy để gọt khơi màu ní mình mê nẹ nà bừng riêng quát ở khơi nhà năng tê mê nê chẳng à bạn đấy đã cọt khơi nhái, nè đã thấy có ai riêng rùa muốn tam cọt bàn, phổ chẳng đấy, võ miền kêu đấy, kêu và riêng so xa, xa là xa với chia côn ấy miền, các bạn đấy nè đại bằng riêng ở tra đang sẽ chạy thôi miền đấy miền là và riêng ở chưa nên chưa nó đẹp đẹp bình năng ai, bạn võ mà khơi sẽ chạy thôi nấy, đại võ ông ta, poppe ananus sẽ tới sẽ thom ấy sẽ chạy không utapa thì nhiều năng utapa utapa nhau utapa vị trí utapa ti alao cầu, thà mà nếu bị khọt tiền lãi, quân lữ cát lang hơi, vị trí cát lang hơi, nhiên cát lang hơi, đó tạ tha quất, ở khơi chỉ ba tha, ní hệ chỉ tôi có sạch chắc đã bị muốn tạ tha quất mình đã xôm bay từ lữ nẹt đặt tên vậy, đường nắng á, anh bên này vậy bị đường nắng thế, chính kêu tương lai bị muốn nắng, có đã qua là nắng thay chỉ tôi có sạch chắc chẳng thế, ắt qua ba chẳng thế, tất tha cốt đăng hơi vì chưa cát lang hơi đo tất tha cốt đã vì muốn mình thọc đã sắp đã lứ nè na tha ní hệ chỉ hết nó mày cát tục bật bật cát dạng ní lao vậy thấy nhé nếp yên chân nè có mình đã lứ nè na này dây thàn ní chia xích đây rồi lột tục chia này rồi được chân lao vậy mẹ và đại bà tiên từ can ti rồi lột tục nó có miên nè na này dây vì muốn màu đài ở miên nè gì lột bao năng về miên có bắt tay vía mình miên nè na vậy bà ông find out được luôn này nếu anh để thắc mắc về cha na Phật đạo của ông lại nó mình mấy con ông lẽ cần nát của ông rừng ruột tệ mình để thắc ắt miên nẹt na bẩn chốn ao từ khơi sẽ chặt thua nương tệ vì nằm lâu xây vì nâng xây khó khăn đặt đại lại kêu đôi chi à là đặt tập bỏ ôt cả tập bỏ ấy bền của ông thầm chiên nương của ông bàn chiên bàn ấy tay với ông rui phật túc á vì mình mới chỉ lâu chặt túc vì lâu của bên tới được không vọt đại đọc lâu của ông vì chiên nhầm vì vọt đại chi vị vọt đại kia mình đi chưa bẩn dốt âm pi phê bẩn nia âm pi sóc đâm bay đồng ngọc rìa kẹ rìa kẹ nó cứ dâng cho chụp bẹ là bao đất sạt sạt àram bao rìa kẹ cứ ít tha ram mình nói tha àram chỉ tì para thna àram chỉ tì para thna àram chỉ tì para thna sạt chỉ tật khơi sạt lo sạt lo sạt lo chăng chăng đâm bay bị chăng mới rìa kẹ chỉ yếm sầm lăng mơ to bảo vệ mơ đo to bảo vệ nàng ở cả từ chia a ti nở vẽ sành nhà mình a ti nở vẽ sành nhà a ti nở vẽ nó phải là miền tô phần nhện dây thuộc là lựa tân nở vẽ giờ từ a ti nở vẽ tô sợ ấy a ti nở vẽ nó phải là về miền tô u thế họ được chọn chụp bẹ nó không riêng cài riêng tới vì cha na tham nó không đang về miền a tầm bay tầm lúa tầm lê tầm pí thiện nhẹ sành nhà à rắm rồi bò rìa kẽ vi chỉ lẽ cả nè khẽ nè sành nhá cứ bầm mồ đom chỉ là bò rùa mùi cá tơ chỉ trung tri đỏ sạch mùi có bàn tay đầm bay bầm bay à rắm bò rìa kẽ cứ bầm bay thiệt về ưu tiên dương mơ khơi nè đi cầm phăng phăng sạch dương ấp chạy thiệt để dương mơ chỉ rùm cái này chỉ rùm bột sắm tơ chỉ trung tri hà than nị mật rìa kẽ bị chọn được không nị mật nó cứ tha cúng từ lơ ở vây mối chỉ rùm riêng nhé mật hay ăn trên nhìn nhé chạy tôi được không năng phần đất mà thở phần này kinh che chỉ mò kinh che spoil kinh che mọt kinh che sao tình che trên mình che bị xòm mà đang ăn trên nhìn nhé nó tít bị xòm tái mà men chỉ lẽ cái này nhẹ thế đấy nè chỉ sình nhà mơ đai cái vật lôm vật sát vật men cả la mơ tư salon để chẳng thà mẹ tôi xong chỗ này nó hà thà chóp nó không nên mất nó ngẩn trên trên này nên chỉ ở rong rồi bỏ rìa kẹ có vấn đề đồng bay một bài rìa kẹ hai cho năng chỉnh hai năng chỉnh chẳng mơ nó không đay đó sẽ ăn nó hô bị bài năng tị cái chiêm cái tị rất sài tị rất sạch nên là tôi mơ là bỏ bật lên đó năng bị thòi à một ai chẳng tới từ hà đầu miền này khỏi này mới bắt đầu về thì chị nó người đặt chị mà gặp bắt đầu mẹ ai spoil sát nó bị chột mà chạy mà về mẹ khơi mưa à khăn ông à thiệt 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 thòi à
nâng bây giờ mình tư bị chà ná xạ sọp ấy tê tay bởi nè chi vô chô vô kì vô cho tay mà đó xâm rạp nè rìa kẹ nâng chô tụ bây là cái lãnh bọc màu chào là bọc khởi sọp xây sọp bọc hàm school chinh tụ câu vẹ vọ ấy mà cứ thay chắp chắp mà chắp ọ mà mình dương tâm rùi tê dương nó dương bờ hạch nó không xạ sọm khởi hạch nó không mà nơi rùa nâng tờ. Mùi bên tiết, bà bình nịt mơ tờ lơ xung cung bà chế bắn, chìm phu ca thơ tiên đòi chôn vị ca rưu cơ mà cầm prie nẹ khó rọc sát khơi thả hạ đô chì ai dụ tịt thô chìm phu nẹ thơ lọ ố, bà rùa cam phó lìa chìa bà bà cam chá đà dương bàn sang vị chết môn ưu tì hò. Vì môn dương thơ lọc cặp xâm lập chì vết nẹ đợt tí, đầm bay bầm pinh tầm rưu ca rô bọc luôn ánh thơ mách gọ đói tế luôn ánh bàn sọc. Mình kích bí túc lùm bá rồi bó nè đợt tì. Thái bá chế bón bó cô để thơ lọc cặp xâm lập chì vượt kì nó. Bán chập chết xa chết thơ mấy rư. Thái phó bị bạ cầm chá bán. Vì nì cháy quát cát mốc rụp riêng cai mình cục rắn tá. Ca à nất à xô chui bí nè đợt tì. Bán bón đại rư tì. Dương nó chọp tả bịa bán bón nâng á. Cho biết nâng của bạn dễ khăn nha. Của nâu tập bán, bọn mới khuyên bán dễ thế. Nè thôi bọn mới khuyên bán dễ thế. Bởi cảnh đặc của sao nó bị cao hết. Nâng à. Để thay dương bị xa bái tớ bị chạy. Bị miên bán chạy mà bị nát. Bởi cảnh đặc chạy đó. Bởi cảnh đặc chụp khuyên đó. Chẳng á. Được của sao nâng chắc bởi chất ạ khó. Của sao cao tớ ạ. Của sao ạ. Của sao bạp nó bị bạp bị chất dương tử. Chẳng ai. Hay tận lực hộ ban bốn nâng và bạ bột bán nâng ban mãn ban mãn dương chóp á chóp bia là thamai có thlọm dễ bia dương thlọm dễ tăng vị đà mốc bán đọ bia bàn chỉnh bàn nó kịch sự nó kịch ưu tì hoa thà cả nạ bế đầy dương miên chất ở nạ đà số chùm phú mân ưu tu đủ cuộn cây cro lùm bạ ta cả nạ chất bê nâng cổ xò là thế cả nạ chất bê nâng là o thế nè ruồn chẳng chạp khơi nhạ. Cảm ơn chất bên nó bôn thế rồi chẳng chạp khởi. Đồn dây biệt thật bàn bôn nó đang bàn mò mán. Vì rô lên khởi nhá. Thầm em đang bột mạch đá. Vì ớt xùm khăn tha nợ nốt thua ấy ấy. Bởi chất nó bất chí ảnh nất bất mẹn. Vì nó ta chỉ cổ xo lên chẳng. Vì mẹn hưởng bàn như từ nà tới ưu tiêu hoa tha. Chào cho. Lui kê xùm lạp kê. Nếu bê đài l. Khi vô tôi bà hà chỉ vật. Dương ca hát chất ảnh đặt. Côn kê côn dương cái này đào phâu khâu. Ở lỡ trâu rôn cầm chẳng. Ảnh đặt á, sát lộp. Rút tay mình đằng. Chất năng ọt mình bà tu tỏi thế. Có sống vệ ta. Hai em bơ rồi bỏ quạt. Nâng gọi lỡ quạt tự tu lên chẳng ấy. Có xóm tự tam ở bấy để quạt vừa. Tại mình bà chú ơi ngọt thế. Tại khẳng khởi thao vì xòm chẳng mẹ. À vậy để gọt tựa tuôn nâng. Đôi chìa niên của mông mà nẹ. Pêl kế vô cháu tư xùm lạp. Chóp chất chìa môi nâng cháu nâng. À nất, mình chóp chất ấy chóp. À nất á, đôi thà. Môn nâng gọt xlạp ở gọt bàn. Bò đi phục xe ạt mà pêl lấy xông nẹ dìm nâng chô vô nôm nâng vô tựa ào ý. Số thể chất nâng chất ấy. Chất mê ta, chất cạo rồn nà, chất ẩn nật. Bắt cất rương từng vớ à, từng vớ thơ hay là lúc bị cung thằng ngọp ta hay. Thì cắt rui ta hay, mên dương ẩn nật đó kì nâng vừa rui tục với nhá. Kì nâng tục đào cặp sả lạp tiết cao đấy ná. Vì trâu ta sả lạp ta đài nâng bên chất nâng ẩn nật. Cô vô nông nâng vô ta ai ta. Số thể chất nâng chất ấy, chất cổ xó lắm. Chất bởi chất ai cổ xó lắm phải ngọp nhá. Anh. Anh ở vườn xa lạ chẳng ta nâng chất ạ cổ xa. Rùa thạch ta khả nạ nâng chất bôn rửa tê, chất cổ xa rửa tê, chất xa rửa tê, chất lò rửa tê. À nâng rùa chạp khơn. Bôn nó lửa nồng. Anh dân chóp cho mùi nâng biệt bàn bôn chú tích, bàn tích chú chờn, bàn chờn. Anh dân vô tử ná thế bôn nâng á. Tại chân rùa bôn viêm nghề khơn thế. Vũ vi ọt bàn. Miên bàn sẽ lụng, những sạch lụng giống miên bàn sẽ. Bạn này dây bí ảnh ạ số.
arom robot karuna nung prae tha anat arom robot karuna anat đai khơi sat lok mien sikdai tuk ưng ot rơ tha ta sat nung khoj bđđt lngong khlau ot nhị sam đan tha ta chat nung anat to lơ ay tia ta thlop salap ke men a lâu nung ke thau kat đai su tha kat to kot chư ot chư mien feeling anat mien anat chao na anh nất chung phút xích ở đây tục đại cổng phung tế ruông tục này anh chân tu anh nất này ở bên rơ anh nất đo bẩn đất bàn anh nất bộ quân là ngôn ọt anh nất bố à rộm rộ bó kẹo rộ ná miên chung phút tục kể tạ sạc phạm phản nhận à rộm bó vỉa tục kể tạ sạc phạm phản nhận nâng miên đây thà miên sĩ cái đây tục rõ bỏ sát nâng màu chi à rõm chân sát nâng sát chào sát mân chào sát lông ngôn sát mân ưu sát đê đi chan sát xây cái đời ôi ta khơi ruông tục hết bệnh chinh nữa cái đây à nát à xô chia cổ sở chia chất là ô bân à rương bơ bỏ cót à nâng cực xây tiết à, và dương pinh chất ha à vậy được cọt phượng bạc màu nâng vì là ô hai cọt xong ta thượng bạc chẳng hay dương sở bài chất nâng cọt phượng bạc anh nâng ác của sở tại dương ọt tục bên chất thì mùi nâng ảm bơ cọt được cọt phượng thế tại khơi đó tu được để ruông túc nè chỉ sát mùi để ruông túc nè có bên trên nơi cái đây là nó đã sâu ta cả rô nà nấu tay chỉ cả rô nà mình rơ chết xa mình rơ tha tôi là bằng đất bằng dương ở nạch cao bằng một cô biết dương ở nạch cao tôi là một nút bàn dương ở đất cả sát đây thì chán bàn dương ở đất cả mình chẳng ai thì sát miên dịch ở đây túc buộc túc nước đôi chặt kia thế khả năng mũi mình bàn phơi cháo mũi phơi cháo bàn là bê cắt túc cái cắt đây mà phăng chư bàn á chư bàn năng đôi kia nè mình thà bờ cắt nè ọt lọt phơi cháo bàn chư bờ cắt đầy cháo ọt chư mến đấy chư đôi kia nó túc đôi kia nó dương anh đặt thầm tục ta mới là đặt đo lầm pơ nữa mê này chắc bạn đã đặt mình vô thật mà còn trô cháu nữa mình vô thật em đang thơ mấy mình là chẳng bởi cọt vô với mình chẳng bởi khăn nâng cọt ọt vô lắm dương với mình bà nhà thiệt bởi cọt vô bởi cọt chờ lòm chẳng bởi cọt chờ lòm hay dương tôi khăn nẹ chờ lòm anh đang dương với ơn dương cọt được thiệt thì mình đừng toàn chọp không ấy. Hai ca thua bọn bạp ní vi ở dụt thì thua chùm phu cầm phòl chá đài lọt bàn sang vì muốn cặp xâm lập ở dụ chì vật kê vì muốn rộp mình ốc bàn bọn đài rửa tế nè bàn bọn rửa tế nè phòl bạp phòl bọn dân đi dân nó dân bạc kết á à vây đưa về cả lòng thua hai dân bạc bột bàn nè dụt thì thua mình dụt thì thua bên này dây bị xong xa rồi vọt ní không biết là nam mình đã phơi bạc tỷ không biết này nè đời tăng luôn là chi mà nuốt lõ nó cứ sắt ở thọt phơi à cọt đây giằng hôi cô vừa sầm lấp sắt đi sẵn nuốt khả năng bán sầm lấp mà nuốt bên đó này nè nè đời thay mình thọt sầm lấp khả năng mình thọt sầm lấp mà nuốt ấy bên đó nè tổng o không biết sọc mai dương nghĩ cái cọt nó thì cong ấy à nó đắng mình thay bờ cọt nó tam tổ cô chôn nó bật sọc sải đôi ta tham ái đấy yang hỏi có ngọt trầy cặp liền trầy sất ta chỉ vượt kê thôi nên là kịch ruột cùng một tang luôn bò đi sất chỉ vượt đây ta chỉ vượt đam chỉ vượt cài cứ sất ta chỉ vượt ta sất ta chọn ruột ta dùng plan cây màu và cột năng hay bơm mình đăng thằng về chọn ruột tùng mơ ai cả xa xa đã pê pu khăm cả ta vừa rơ mách à mấy bà vừa rớ với chứ với chứ với khách ngọt đôi tài dương chăng nẹ sát bên gì vật nâng với chồng rùa đôi tài dương chăng chăng ấy bạn sự khá bọt tì mùi mình trời xùm lạp sát nâng hưởng ấy với sức tầm bên sức rùa đó và mà nước chạy bay chạy sức ở ngày nâng rùa ta sức thị mà nụ đây rùa ta sức mà nụ đây sát cái nương ngọt mà ăn ngọt ta thấy nhá bà vừa vừa cảm nó vừa vừa chăng sản lập cái đó chế mê nhưng sản lập chủ man có sản lập đập bay sản đây xuống sản đây luôn ấy hết tăng luôn thêm nước lọ này
ấy chìm nưa nó sọc tam sai tiết ấy chìm nưa mòn càng ấy nó từ sai mau từ sai nẹp ta ấy nó ngay mòn cái ru ru nó một chập hai cái đọt càng đầm bay ấy đầm bay sông sọc sai sụt sai luôn anh ấy tăng luôn hai phơm nưa là o khánh làm toàn sập nưa đó mà sập sạt vào cái cung này tôi chỉ vượt đôi chân cái này nè trong ban là miền ắt đứt tới hiền muối nó pel đai bài smai pol pot mau nó cọt phơ tới hiền hay pel mà ptia cọt chết tập đao bành sát cha cha chết tập ham ta bơ tụ bành sát nó vừa ngọp vừa prọt prah mê côn vía con yol có tha sát map ta kịp bành map ta kịp si chấm cọt yol là vấn đó nữ phệ chấm yol là vấn đó cọt đăng thà che cao tụ nó sát với che cao tụ đá con miền cận đấy đó cọt chụp nằng khuôn ai toả xóa bơm bung bờ lại lên mũi côn bên đầu lơ mệt chờ tập về bánh phốt chầm pu mề xóa nữa nè bị thẹn tịnh mất bên này tàu mày chờ chọp chứ nó à chờ một pì nó bị thẹn thì dọc màu hay chiêm hồ mà là về hay tôi bị khom tàu lang quỳnh hay quán chè mờ ọt bành bật hai mày tàu lang quỳnh tôi lơ bờ kẹp chờ nâng hái chập côn vô mà ao thở phải tức phải nảy lam ở côn nâng ầm đó vô tuần tới có lẽ đáy thật lẽ mà cột slot á đó khơi cho nó cột slot nó bọt bị sọt mên tên chụp ở cây prap nó nghe đi đó chứ cột bọt cặp lương cho nóng prấy đa một tia cột chụp bành sạch lộ hột đôi tạc này ta chỉ vượt chạy khá chạy ấy với sát nhưng đã có sạch miên sở nhà bày mà nó miên sở nhà một buồn chạy hình dây đây nè khá chạy hình dây ta và nó ở vô thả sát nó về trâu ru đá nó mình vô lên chuyện cao sinh nhà bay gì cái ca mà sinh nhà chơi sơn lanh nhi chim ô đây vào buôn vía sơn lanh côn vía sơn lanh khne vía chỉ ca mà sinh nhà mờ rạ sinh nhà pay khai slap chẳng à tì muối tì pi ní mà nước miên say bia miên đằng đôi khne cái đấy ca mà sinh nhà chơi sơn lanh nhi chim ô dương chơi sơn lanh pro sợi đuổi khne đằng mình lơ đấy mà nạ sở nhà khai ngọp đôi khía đằng chọn rùa cô chả đã chỉnh sở nhà chạy hồ xì trong gì vật đôi khía còn là cô với xì smell tao chỉ lên với xì đây tao à xây với xì nông tao vừa rô riêng riêng luôn dương một bò dương xem xây khía chân tao xoay xoay vì cái lạnh mũi tôi cái lạnh mũi đầm bay chỉnh trong gì vật đôi khía bay nó ăn mấy khó khía khó từ vì xì sang thì caro đi tại sở nhà nó đôi khía tại còn là sát vì ở nhà sở nhà thì buôn hà thật thom mẹ sở nhà thinking mind che cất che bị cha rồi na khó từ khai tới chi bẩn đất khai tới chi pê lấy nưng mà nu vì lơ khoa lơ bị sát nó tròn ở chân nội nưng lơ thật cả lạnh bẩn nhà ta tại à pay khai ổn thốt tọ slot trong ruột clean đôi khía nưng trong cái thật ta bật rửa tế để tha bật bút ôi thơ chìa mũi nẹ cây cỏ tớ bàn bòn nó là bàn bòn đá bật bút đấy nè như tha bị cây cỏ tớ bàn bòn về sừng khăn sừng cua hãy biết tha sừng cua mà nướng về mình chạm bạch to là cỏ bàn sừng cua cao đấy nẹ miền khác của dương sừng cua bàn đấy ưu tiên ho tha sừng cua kia từ quanh từ màu cọt miền bên bên là cọt chữ cọt miên trop tại cọt khoa phép cọt cả đời sừng cua cọt chui mờ thai cọt chui vô cọt đục bẹt nhưng ở đây khơi nẹt miên chụp họp à này đừng ở đâu nhưng dây ố thôi mũi nẹt cọ bản ban bón à nâng nhưng dây đôi ạ cả tệ nhưng người ắt dốn là dốn nó mới nẹt xuống để nên lực sầm nua tu tới bây giờ là chồng dây chăng mà nơi dân kịch thế mà chúc rung ừ. Ôi chui thì nẹt cọ chăng đâu ăn nẹt miên này nẹt miên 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 tô nè khnề khom rô bằng khnề miên nó nghe đọc về dương ta ôi tông miên tôi cất về rồi ấy
khnhiều khom prăng sông ngóp từ mồm từ miền nắng đầu miền nó dân ta tu kết viên thứ ấy từ rob an viên thứ ấy từ chui nhà cò đó từ chui từ miền nhà khoát vấn đề bịa sông cua cứ chìm pu nẹt để miền túc men ta rương cò môi tê men ta rương cò môi tê chẳng mẩn nú miền túc cục khnhiều chẳng ban sang cả hạ thố ra ta sông cua nè miên có trở ca sừng cừu đại ưu tiêu hóa thạch lâu cọt ắt miên pành hà rừng trọp sầm bát tề tai cọt miên pành hà phơi chặt bỏ cọt khi nè miên tròn co ấy sư thật ta cọt chim mình nuôi trở sừng cừu hề vì con đang mèn sừng cừu đời lôi và nắng tai sừng cừu đời tức chết sừng cừu đời ca chui đời vì thi sát xem xây ấy cứ tham mình nuôi na có trở ca sừng cừu đại chẳng ban phổ phốt mình đã tha từ chui nè cò tề võng từ chui nè miên vẫn tầm miên nó miên ấy kì miên ốp bạc này xài sư thần là nạc là để nẹ miên ốp bạc này xài nẹ cro có ạch miên nẹ miên có ạch miên ốp bạc này xài ấy để miên tiên nô bạc này xài xảy lô bạc này xài phía mà nô bạc này xài kể nhé miên sự thiê miên sự tệ miên vi để dạ miên sầm mà thị miên bà nhà sự thân tri vì địa dân tri sự thân tri sự mà thân tri bản nhân tri miên ẩn tri chắc là nẹ na cọ đòi ao tai bộc cua cua sùng cua ao tai bộc cua miên tục hai dân ai cua sùng cua bán nên nô ai trơ ca sùng cua với con thà ở bậc cò miên ấy sùng cua đời lối để cả ba cọt mình khoa trọp sầm bát đấy cọt khoa quay mà giang khoa chìm này đắng sừng cừu đời ao chìm này đắng cọt miên men cọt bàn tay cọt vừa khoa phep cọt cái nào sừng cừu đời ao đây sừng khum đời ao vị thi sa này cả kịch ao vị thi sa nông ca work hard pleasure chặt bỏ cọt đầm bay ao cọt nâng rừng bằng được chưa nè dương cùng miên tu sơn nè rừng nè miên rẽ cò nâng ở từ chỉ ca rơ an thế này nè công chăng ấy nâng công chăng ấy vấn tài có một mấy thà ưu rộp an tình nẹ miễn dương châu nẹ có đó nâng sơ tập ca lùm yên tầng ơ sơ tập ca và can văn nạ nâng chăng ca rộp an khâm miên văn nạ tì ca sân cru có khâm miên văn nạ đài văn nạ có đoàn tay chỉ ca bỏ can văn nọ mình nuốt căn từ kliệt kia căn từ rô sụp hẹp một cốt pleasure chặt mình khơi pro tài ca và căn và nạn năng ai pi xe à gì dương nè mình đặt hôm nay đây và nạn đâu chớ nè một đo sống đi còn đâu thể chăng này ma chua nhận mật bom ôn để cọt thưa cá kháng clean cọt tha bập bạ chìm môi à gì chìm môi chân chìm môi hôm nay nó có đòi vì chọp và nạ nẹ miên nẹ cro nẹ miên nẹ cro nẹ miên nẹ cro rằng vì chọp các bà màu trắng á clean cái đứa thay từ clean te clean ấy trắng tua sần nẹ bỏ ô xử lý cái ở đây vô thà càng nghe clean nâng càng nghe on này cái ở đây này ở đây hay có thà clean pa bạc mai muối được cắt chân hay bên đây cái Australia đã muối được riêng là hột cho nên lấy cái trao ca sản phẩm hiệp clean tech cái ở bẹt với trường uniform ấy chứ hay đặt được clean tech mai cắt chân dương lắm có tới giờ ở lưới là bỏ cái tinh thay thay này anh một bẹt với trường cho anh ấy chứ bạc can cho anh đang hưởng ấy mơ từ nẹ màu clean nâng đôi kính chè dây bị ớt bị ruột để bài trái trầm cả nghĩa thá cả nghĩa này on anh chạp tê anh chỉ vai cái đấy cả na miên ca bạc càng nộp nông chất nẹ clear ngay bị sụp hiện bằng cố lập bật gọt hời cái đấy tớ bệnh xa mà xa mốt bóng xâm đánh à an thà mà nếu bị khó tàng lái tạ tha quật bị cha rà na mình khơi xò lai thà rót cà bạc can tiếng lái miên cà bạc can na mũi đai mình nom ở khoa chất đai mình bầm phai sốp hẹ một cột bọt nè ở chỗ bạc can
hay đó tư chỉ mùi ô xử lý bánh nên à ở cả mạch xây tư ngày đi thở tư clean ô cái bình nhập bình nhau riêng trong cái chênh bí tế ở clean mà hay bởi tha tự đó cái ở toàn chênh bí tế hồi tế sẽ tại crom clean tự đó lắm crom xâm ad à nay mai tự đó cái sorry thì ô sorry ai đó bê hơi chẳng tới cần prap cái thả hơi á tự cái khơi bí tế cái sát cái thank you ôcun ô để anh phơi tay dân ban lo cái oi lôi bên bên cái oi không nay đầm lầy mình nu cái ắt chặt mình nu on pru càng nghe thế miên tâm mình nu tôi chỉ đặt rosi tôi chỉ đặt bàn cái hà thà on bộc phốt sầm đai chẳng cái mía kia nâng mía kia bộc phốt á sắt sao mong pru chặt sao mong sắt bori sắt pru chặt bori sắt vằn nè mình men thua oi mình nu lo ạt rõ thế mình nuôi lo cọ trên phi ẩm bơ càng nghĩ về mình thọc tiệp ruột phơ cam mà có đấy mình thử ấy được nè để làm tha chom chứ mua có tha được tham ấy sặc từ vĩnh bầm từ nhom kê từ cam mà có cái thử ấy tham ăn miên ăn chất năng tiện năng thế vẫn phải ta ta nè này dễ nhất oi tầm lại càng nghĩ từ lời ấy nè để cọt bà áp tham tha chết ấy bỏ thật bằng chỉ vô chết bầm từ phơ cam mà co cái chết hồ sĩ ấy ăn men ăn chất năng tiện năng tế có phần tay trong trong quen vô cùng đất nện này giấy năng xua thật ta oi tầm lại càng nghĩa từ lơ prop hết này càng nghĩa rứ có bàn chết tức chỉ đất năng sơ chỉ đất Prasama Samput sầm đai ẩm pí càng nghĩa mình miền tổ xua thật ta ca nghĩa đôi mà đại đà thật ca nghĩa mình miền tổ mình miền cam mà có chỉ ca nghĩa miền tổ thì mình miền nhom kê chỉ ca nghĩa miền tổ thì ca nghĩa miền tổ cứ ca nghĩa tôi chỉ đất kinh phổ văn cầm lăng kì kinh phổ văn trọp sầm bạt kì nút tớp chỉ ca nghĩa tôi chỉ đất chỉ ca nghĩa miền tổ ca nghĩa tổ miền chỉ ca nghĩa miền tổ thì ca nghĩa miền tổ cứ chỉ ca nghĩa mình sơ chỉ đất chỉ ca nghĩa tôi chỉ đất vì mình men bỏ ông sầm đai tha bật thôi cam mà có kế thôi nhom kế thôi niệm ra kế anh đang on mền này ắt chẳng này càng nghe na có lo đấy ôi tại chính phí xích đây lo ôi tại cột tu là tị bao giờ chẳng mang mà khơi na kế bàn riêng bịa bộ phận năng tề có bàn tay không sừng cung kế năng xuôi kế ắt bạc can chẳng kế ắt cái lệ mơ mình được khang cầu kế mơ mình được khang khănong kế biết xuôi đấy đã ơi tầm lấy mình học tiếp ấy về sờ bài trong ốc này rồi. Rẹt xa mong, bọc bó, xa sật phóng, sợi tật phóng, ni tha, nẹ can phô sạch nà, miên ca cổ rụp chán mình sâu chì bà lọ. Nâng hãy thầm anh dây tình nhức tình nhôi nâng anh. Là bỏ cực giang sức tật thông mặt đà, đối thamai bỏ rụp hàng đàm thông mặt đà. Dưỡng chìa dùng một ốp bỏ cách thành chế thành cho tới nó được tức nâng thông mặt đà. Tức tử lê, tức băng, tức sân, tức bệ, tức thông mặt đà. Vì mình lại cần nạ tập bi, chú rụt chìa điệp sao mà nó. Dù thử ấy có việc đăng, dù thử ấy có việc tỏ. Dù tử liêng bỏ quân, dù tử liêng chan, dù tử phắc thông mặt đà, vì mình chật, mình bình nhiên ấy biết. Ấy vì còn đăng đặc lưu việc bỏ cài giang mách, vì mình đăng sẽ dương thất nhẹ thà tức ni về bậc cai tức nô về mình bậc cai dương nhẹ thà mà nước nhẹ vô màu thà nè bên dây bị chìm nưa chân chân sắt miên xịt đây là o chả ăn chiên mình nấu quá vì ăn chưa phải phải đái sắt đó vì con này vì ăn miên bảy nhá sắt on tập bản năng sắt on tập đường ăn miên bảy nhá tại ở chưa phải phải đái đôi mình nưa ở đây thầm mà chiên mạch nồng chân đây hong xôi mình hong xôi sẵn đại kết mà nữ hương tôi kết vào đây phải đà đấy với thông mà đa vào về chẳng tăng ta bị na tăng bị cao phải đây mà đây nâng là thầy chắc vì mình prai bố tầy nà với vì phliêng bố hô bố trò bố plát tì tình đô à nâng thông mà chết thông mà đa sát với bố plát tì để sát với bạn nâu nếu với tầy nó hổ gọi là anh xì chẳng tại mình thầy ý đây nó hong xôi mà hong xôi về đây chết kết vào đây phải đà đôi mà nữ tâm mơ nước phải đá chờ nữa đá phải đá rương nâng
Post-slot-vana Số thầy phát sân bà thuốc bọn chìm mùi nâng phát sân đại miền sân mình bỏ đi sát tờ bọn dân nè. Cả nà dừng dây hùa à bọn dân nè nâng vì hùa mà khơi nhé. Bởi dừng toàn vô thập bọn nâng sẽ vọng. Bọn nâng bí bê chất đại dân sát nâng á. Bởi dừng khơi lục phương ạc rõi Số thầy chất dân nâng pinh chất ọt. Hay thầm pinh chất nâng bật đại khẽ. Chất nâng vật thân thân chất bởi lên sát bà đá. Chẳng bàn thà nó về để dân thôi chỉ mới phải đặt cái cạm mình là o nó bon về tích nó để xài dân về ắt sợ bài chết dân về ắt pin chết về ắt chỉ đẹp tha à ai mấy có tha thôi bon chỉ mới nẹp miền bò để sọt nó bàn bon chán rồi cả cạm bon là o bon nó về là o cạm bon nông chết nó về xài với chỉ đẹp tha khơi cay vì ca lô có là o ca và bật thô bỏ lô có là o lô chi mà nô cu của rục bồ chia thuở chết là o vẫn o đây sẽ bả chết vừa khơi lô và bật là o mẹn chân còn vài pì pịa thà thưa bon mạch bàn bon bàn bon nó còn vài chơi với phải chỉ chết kịch chặt vô thà thưa chỉ mới bộc cô nát thưa ở chết nó chết là chân vừa khơi chết nó chết là không bộc cô nát bán à chết chết là nó hết chỉ bon chất đó là o nữa chị bồn nó thưa hỏi ở sở bài chất cần và kề nói sắp ta khơi lột tôi chưa ra ok u tê hơi chẳng chất nó bị nọ ba đấy chất nó miên sa đấy tiếp bị phụ bốn vị thầu bậc cao đòi che tận na buồn cái này buồn u tê hơi thà dừng được khơi chỉ đặt thằng na bị khọ sòng ăn na mùi chẳng tứ dừng ban là bỏ ấy dừng kịch o kịch hà chẳng vô từ và kề lột mình ta lột cái này lột lột chịu tiền hóa bộ cô nè tiền mình lột cả đời chứ chỉ pop chơi tận này là o ạ, sao mai thằng cana và kinh lột tới lột ban vô tập ra prakar chỉ bị giao che sao bài chất của lột khơi lột của bạn nè, ở miền là bao năng prà bờ sân nhật bản ở lột prà lột sruol nghe sruol chứ vừa bảo rốt vô à sruol nghe nữa à nghe sruol chia sẻ đây sọc bao lâu nữa một chia rầm chứ sao bài chất đọc về bồng non nâng ban sầm rách về nâng và kênh được chuôn tới mình này thằng cặp bông nó cặp bông từ chuôn và cặp bông từ và kênh nó có dưỡng sờ bài chết đây hà tham muốn nhận lại chế tận nè đầu thưa hơi chân tới khơi lục vô tụ prà vì muốn lục ăn miên ở nâng thập của ba ôi của ba khơi lục thưa ưu tiên họ ta lục thưa là bò nâng thầu chìm nay mà mong pi mong bạn hơi đầu dưỡng và kênh nâng tới lục thưa tạp bà cả lá mong hơi sờ bài chết mong cái này sờ bài chết anh chui sầm ruột càng nghe lục nên này sờ bài chết khơi từ lục vô từ prau nó còn ông vị thị sát đây là o đôi bầm non để dưỡng kịch chẳng buồn đắp mà phê chân tiết vậy nhớ nó khơi rồi bài chặt tiệt vừa đây khơi lục vô từ thưa ấy đẹp đây mà nó để thưa là o nắng ấy nghe từ niệm miên sắc lên đó miên form ấy miên tẩm rung ấy miên hướng cao sọ miên hướng say để dưỡng mới khơi cứ sụm đau từ lơ âm bơ là o bi và ta sẽ thay nạp hiệp đôi mà đách để hào thật đo nạp biển về bá nạp toàn đo lấy từng dây bạp nạp toàn khơi nhé còn đây tụi bay chỉ nạp khơi nhé anh dây bạp nạp toàn khơi nhất là bạp bạp ủ tìa hò dương ở lâu nữa miên kê tụi đo than và chăn hay kì thọt rụp than và chăn ở dương mớ nó bạp bạp dương ở toàn tụi đo ủ tìa hầm rịch tất tần đó miền tu tu mới nó tầm ở chết tiết và cái ở chơi rồi mui khẩn mơ tam rụt thọt nâng cái vô đền niệm mà phải hay mui tiết tự luôn ai dừng chơi giờ nè và có chỉ trong tự khơi luôn này và nên chơi dương ai man ban thà nập biển nâng chỉ thọ mà chết đôi mà đách tam mà dạ ca sắc xa priệp thiệp chỉ mui nâng sọc ở phía lời cài bỏ dương dương miền sức khỏe bì chia physical health hay nâng mental health sức khỏe lâu cái hay nâng sức khỏe lâu chết sức khỏe ai rốt ở chân đấy miền physical sickness chư lâu cái hay nâng mental issues chia bài nhà lâu chết
chăng dưỡng ở ta ban chia bảy hà phơi chật tề tại dưỡng thọ chia bảy hà phơi cài chăng dưỡng bìa tề u tì hò thay dưỡng cạn máu cạn là bên thằng bị khmer màu tập bếp chia dưỡng lep tham lep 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 chia chia rốt năng tới chăng chia năng chia tề rốt bắt tề rốt đại rùng khan ca dưỡng tề bòn nọ tề dưỡng nơi ta đại thế nè riêng cái nâu đó đá đô chùm nô mô vinh nó sọc cập hiệp rút xa lên chư cắt to tự tiệt giang nà mình nập biên đối kênh chân ca nà xâm rạch nập biên mình nê ta chia rốt phá chật rốt phá chật nó sẽ kê miên lô phê tô xa mô hạ y xa mạch hạ rì dạ chân nay nâng tia xóp cầm nanh tuôn sọc đọ đọ ế à xây đá chia ca bom plan sau cái phép lau chặt dương đồng ón completely eradicated cứ bị chia ót đó chia nấm chia rục tổ chặt rục sọp rục khăng rục sả lanh đây luôn à rục sấy sấy đại rồng can lau chặt bao nhiêu chia nấm hay nấp biên dương trong tôi đâu nấp biên nổi nè hay là dương ọt vô bây giờ lẽ cả nạn thân nập biến tự đo nập biến chỉ cần lẽ nơi cái lẽ lâu chật nắng kỵ bọc thở tự nuốt bàn nập biến tự nuốt bàn nập biến tự chu pre rồi hòn ấy tự rồi nập biến à nắng tới tiếc đấy chân bàn bạ để giặt ca sắc xa nắng sầm khẩn nơi tai sầm khẩn bầm chân cái trên khâu từ hay khai rồi nè khai rồi tự nập biến ấy miên ấy phong hạ nập biến miên tha nên na tử nông lộc nắng ấy bộ phốt đo nập biến pre rồi hòn đo nập biến miên tự chọc than ruộng than bẹt than xuôi nè nông mà nuôi nó xuôi phổ phun đòn đập biển đấy bọn tây nè miền tây nè nông mùi dương nè từng ao cái nè về bọn đào sầm đai thố miền đây thì chết bọn đòn đập biển này đòn đập biển miền đây lên cao tục tới nè vì miền tây sọc phìp là o lâu chết nè việc ọt miền còn tụ còn tinh đây ọt lũ ấy tê dù hai phần chục ba này chỉ vật nè vẫn là ngày nè khác lưu bút than đập biển thấy bởi vật nà than xuống hiền ớt đắng này à vật nà than xuống nâng vật nà than ngóp á than slap ta nâng than xuống than manu than ấy nâng tụ bây giờ ban tàu tê và đào cả đó cả thầu ngọp sân đấy mà vừa tàu cá ớt ưu thị ho chắc tay nập biến bên trăm bạch lụa phê ngọp nè ớt phó nâng trâu miên bành nha lớn nâng bị sao lớn nâng chị xê khơi nâng bìm cao tới một bên máu mình sẽ mình nà chạp tốt bên nông bị phụ lộn nâng Long sư văn, sư thà ta ông chọn chăm rồi bỏ mạng nốt thật nơi trọng nà. Mình nhạc lạc thà nơi khốn nông khua cơ báo. Chốc bờ nơi khốn nông khua cơ báo mến hay đồ vây bàn mạng nốt chăm chết. Bờ bê slap mạng bàn vô khua cơ báo tự phòng. Anh chỉ thà ta thế bằng ông chọn chăm cứ chia niêm mà thua. Khua cơ báo có con tay chia ai dọn rồi bỏ chất bằng nốt tê. Chia ốp bỏ có prao bỏ chất bằng nốt tê. Thôi chúng ta có một việc chân, nó không khu các bạn nâng. Vì mình function chân, nông ca chọn chân, nông ca chọn chân, nông chân thân chân bạn. Bọn tay về nơi, nông ca bóng có bình chìa bỏ chật đỏ đài. Nâng à. Ông chọn chân đại thua hào đòi chóm cứ sành nhà. Sành nhà khăn, nó không nông rụp riêng cài bỏ dường nâng tăng bì lơ đo cỏ tu rụp khu các bạn có chỉ rụp đài. Chân rụp thiệt bất chia anaramana thom ấy chia thôi đây mình đăng ở rom chẳng bao chia thom mà chết ắt đăng ấy sao vì mình chọn chạm ấy với tê tại vì chỉ ôp cọp prà đòi toal bỏ chết phần đầu bị chia sẻ mình ai từ chlo mới chết khởi chlo ban từ thầm khu cơ ba nâng tới có kỳ dễ tha ông chọn chạm cứ khu cơ ba nâng tới phần thiết vật cứ chết chỉ chấm này muối này khăn niêm mạc khăn buồn nó cứ sành nhà nên là đôi ổn lực làng chẳng tham bậc khu cơ ba chỉ nè tròn chấm ừ cái chăm chiết bản với mấy hướng khu cơ ba nó chỉ nè tròn chấm to để mà đoàn tới tay vì chỉ ôp có dạng sầm khăn bỏ chặt nông ca tịt được nông ca tròn chấm ấy nằng phần là tua tròn chấm để mà đoàn nó cứ sành nhà được nông
rùa riêng cái giống mình khăn pram cứ rùa khăn rùa mạc play nó mạc play đồng ở nó rùa rùa nó ở miền ca đăng rừng rào ấy tổng ở bờ ở miền chợ bình nhiên hải từng khu các bạn đang phòng về tận nhà ca soi rom sọc tục sành nhà ca tròn chạm rừng sậy sậy nắng sang kha rắc khăn được khăn sọc sờ lạnh ấy đồng ở nắng hơi nắng quên nhiên là khăn ca đăng rừng rào tại dương sắc xa tràn tích tình năng sổ phân chạy rụp xua thà chúng ta mình dốt trong phao thập bếp tức mình ách đăng bán tam để dạy bà xa tử rụp rắm cho dương mơ khơi rõ thằng ngày ní dàng mạch đá của bông cổ dương mơ khơi chi văn nạ rụp tức là dương mơ khơi chi văn nạ rụp có tức đài hai thà xạ xăm phải rẽ à bào tại mình mến chế bạ ra mặt thà à bào rề chai chế bí á dương bê chai ở nâng ọt đạch không bạch tạc không mở nô xong bấy không xong phải rẽ nâng dương chọp nó không xong nằm mọt chọp không xong nằm mọt chứng sạch chạy về miền bì, bịa bất nâng về miền bí Paramattha Ultimate Reality bất dàng cây lên bất bà cót đo thiết đo bảo viên nụ ảnh hai mùi tiết Appearance Reality rưu có Samatha sạch chạy bất đòi xoan nằm mọt đòi xoan nằm mọt thà chỉ xây dân tờ bố ấy bị bố bởi dân sắc xa bị thiện mùi mối đôi chị tu nà ti rồi bỏ chạy khẩu bình nhấn về khờn dân họ ngay dân thạc khờn tực ở tê mình khờn tực đấy khờn bò khờn rụp tê bà nọ rồi bỏ tầng o ưu tiêu hà lỡ dân cử lấy chvách khờn làn khờn phim dân thạc phânê khờn làn ở tê phânê em khờn làn này phânê khờn trâm tê bò đã xong có thả là nâng phâu chất bỏ dương để chọn chạm màu tê. Bà xanh báo ưu tiêu hoa đôi kỳ lê như rương mà nụ rõ bọn chân nằm môn đăng ngàn à cột lọc khơi như rương kỳ lê nhá. Tỏ khơi như lán cái mà nó sạch ấy kế nè. Mình xong có thả là nè. Nè, mình xong có thả là nè. À lâu mà nụ để dương xong có rõ ngay nâng cả đòi. Mà anh dây gặp lại anh ta chứ nè. Đôi rương thôn chây vậy. Bà xa nè phần này nhưng mơ tôi xóa là chuyện là ná. Đôi mình bưng à xa rai ca kết bỏ chất tế. Đôi cả là anh thôn chây lọt cơ bè cụ đã xa đà cho. Xa đà thảm ếch anh xa ọp mục hãy nè. Cô mọi anh khơi mục tiệt. Thôn chây chạm biện nâng đọc về xa đà đà diên mơ nó cố. Đã tạm vụ hụt máu, đã cập bè cụt ở sở đạch mở. Sở đạch xưa thầm ấy, cập bè cụt ở nà, mình có cập bè cụt thôn chây nà. Bên xưa thầm cập bè cụt nâng cập bè cụt bì nà. Đói xoan nằm mắt cứ cập bè cụt thôn chây nụ. Chứ mấy phần này mơ cả lọt mấy cơm xóa. Rụp nâng tờ đào ta. Mà nụ đã dân xóa nâng cả đòi. Dân chùm nằm thế. Bà sân chỉ kì bài khăn ông ở dưỡng hay mơ dương mơ bị cỏi để dương mình thọp trên nám á bất nếch mơ khơi ớt skol thân nà nè rồi còn nẹ khá dương skol thật tục sọ vến đọc cầu thật ngọt riếp dương mơ ớt skol khơi mục tờ đáy tại ớt skol phụ bị ớt ban trên nám chẳng thà rụp đàn mơ khơi đòi chạc khô bình nhiên ní chạc khô bình nhiên mơ khơi tại bùa thế ớt mình khơi rụp chỉ xảy tề khơi nhé miền mơ khơi tức miền mơ khơi đấy miền mơ khơi phơi ngay thế nu chỉ cả tròn chạm đôi chỗ bọt mấy để dân mơ khơi dân su kê là say kê dân phần này miền scroll thay chỉ say nè phần này scroll thay chỉ say thế đó cái prata ô à nắng phái một khột chân chạm mấy nè ngày cõi cần khơi chạm tu phần này những nơi ta ắt đang tham một khột ta đã tại chặt tròn chạm sanya ca sùng cỏ tròn chạm thế để thả nắng kia một khột
đôi mà đôi thì dân khơi khơi mà đón bạn tới ọt chạm khơi mà đón tiết khơi nó ọt chạm tôi khơi nhức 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 bàn chạm chạm nó sẽ mến phân đây đã chạm mến chắc không bao nhiêu đã chạm đấy cứ sành nhà ca tròn chạm tam phơi chật bao dân thế tức bờ tam vị diệt sát này vậy ta ha the o rồi gọi H2O anh thiết tức mến tới năng chẳng su ta H2O nó phân đây dân mơ khơi nhé ọt tôi là mình phải đáp cái slot bạn đăng đáp cái result bạn đăng thay vì chỉ say chẳng tới tại phần này những oi tôi result oi khơi ta A2O nó ở bàn thế anh nó chia sẻ còn dễ chẳng đây nó không thua này dễ thật tức với mình lại cần nặng bí cứ chụt chìếp thua ở miền sầm nám hơi nắng thua ở rừng rồi có tuần mình lại cần nặng cọ con rồi có chụt chìếp nó không vật thọ mũi để thua ở căn từ rừng tới cứ cộng dừng thua ở thiệt tực năng việc sọ căn là khang lấy việc căn từ rừng ô thiệt đầy ắt căn là nô lệ thiệt tực chớn việc tuần hà rồi ngu tực tới đấy dừng khơi thật tực tôi tam na phong nó bây để đầy năng rừng thảm bên mau bị đầy rừng thì mau bị về ở thiệt tực đó thiệt tực căn từ tích nó không ấy cần nó miên thiệt tức này nó là bỏ rừng môi cần miên thiệt tức bằng thiệt tức về tích một phần cái này tức về tích bỏ nó cần ta rừng dương thập cần mà sao rồi cần mà sao thôi nó mà chọc cần ngu tức với cọ ở trên nhỉ là đã tức nó riêu tức miên lại cần này riêu chứ dương hai thật tức hồ tức chìm nồn tam bất bất thiệt bất nó cứ đầy hồ thế thiệt đầy hồ thế và năng đại dương sắc sao làm ắt đã bàn dương vô vì sao mơ ta rương tam bị chia sẻ có ai vô đấy bởi dương điện là hàng rụp xía thiệt tận nó sẽ kê dù thời dương mơ tật hơi nhỏ tam rụp xía nó cũng này dương cũng mơ hơi nè tâm niệm và đáp vì sao ពុទ្ធិភេលេងខ្ញុំក៏ស្គាល់ថាវត្តនៅស្រុកខ្មែរឲ្យតែវត្តណាមានការស្រោចទឹកធ្វើខ្សែកថាពុទ្ធបរិស័ទចូលចិត្តទៅម្លេះព្រោះគាត់នៅភ័យខ្លាំងហើយក៏អត់ដឹងទឹះផ្សេងក្រៅពីនឹងអត់ដឹងទឹះផ្សេងក្រៅពីនឹង bởi cót đăng say đã lọ chuyện nâng cót lên tư ai mơ tự nhiên nhôm nè đạp thma yul mà cót chụp tư ai nâng hãy xu đạp thma đại hàm quan đấy thma bởi yul mến á bởi ta đại hàm ấy á bởi chân tớ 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 bởi yul lên đâu thì tớ rương bọn nè thma chọp thâm bởi yul ở yul đôi ta kru nó sẽ là chân nè ai điên chọp cho bác ấy nè mình tự thua lo dữ hưởng bọn nè anh này đi cho bác này tôi thưa cháu về đường bọn này anh cứ đu ắt từ khó từ tiệt tệ cái bẩn dơ bọn thà có đôi khi này đây bẩn dơ lại khơi tai khó nặng tử phơi tử nặng phơi khó dơ hay nó từ tiệt hưởng bọn này bên mình mến chia nhiệt tí rồi bọc nhóm tiệt tệ easy buồn thương bị bài lần mình mình tự lực nông chật mối xông xùa ta ca đột thụp tiến tiến nâng sẽ ý nó mình sẽ à đấy mình tiếng cường xâm nai anh nông thay xe chun đoàn phô bạc ca đầy chun rưu nẹ miền quân để bàn xe lạp tiếng đàl ca gọt nờ rú hạ đôi mình cho chật tục đã gọt phòng hơi nâng dây tràn hơi nè anh ta sốt cầm nạp mùi đạp chứ cầm nạp bọt chạc bò ràn dưỡng đạp bây giờ là phải chứ nè thơ tiến
ôi toàn khai phử thừa tiền chỉ mùi bụng đáy nữa chỉ mùi nẹ miên côn na cả đói thừa tiền ôi toàn khai phử cùng chăm quật chư slap mò đà nà tập nom bong bồn một về đá đòi quân ru ba ạt mà quật thừa bôn dạng ni hao khai ngủ ngất cả nư chi vật mình miên mọt đòi pê slap hơi tập nực quật dục thiệt đặc quật ở sạp thua luôn mà đai ở bục nư xì bán côn châu bẩn man mình nực nở dục bay rư nung mà hộp xùm lo mình miên trê o bô chìa lai côn ơi nhầm đâm đã cùng địch để nẹ ban kết nư ở cõi bờ nẹ miên côn nư đủ lời cùng ở sạp cõi khan bô chìa sạp hơi xìm cà tê nè được nhôm tham ăn nó sập mùi hơi nấu từ nhôm sợi chẳng lẽ để tham ăn cất nó cứ nhôm sợi nhôm pro mà chăn ăn cất mà đòn từ tam bà bì này chẳng từ nè chẳng mình nhôm sợi này muốn cất xong vậy tụ hơi cất đai bắt đam côn cha gọi hay khai cất bàn bắt đam đột nhôm pro cất bàn sơ sơ tụ khai khai trong cõi để cất vậy thà bậc côn đăng côn mai nực mai mến đập ở vậy đây mà đái vậy năng tư bọn phụ này che sờ lạnh khné tai thai ra xa khné hai bờ mình phơi là o đo khné đằng khné té buộc côn đằng ót sợi côn đằng mai sờ lạnh nhà bên nhà sọp khné ấy miếng này sọp côn đằng mai sờ lạnh chân bờ sọp mà nước đằng mai sờ lạnh hay bạch mà dùng mục phno mà đằng côn mai ấy té mai mà đằng té cột dây tụ hao ấy bát á mà tháng là o đấy bị tụ nắng bật mà trâu sập còi nhốm bị bồn nhốm á mà chặt bị tụ nắng ở côn mờ bên ngoài cái lô tham à tự muốn là nâng bàn chạy đấy chuôn tu ta trâu thôi chặt bẹp ná đâm bay cắt bẩn thoi cả tự chặt nâu pê để giờ ruột nâu chỉ mùi mà nốt chill ok cái thôi chặt bẹp ná nâng cứ dừng ở tận yul sập hiệu về thua thà thua từng lái chỉ anatta thua từng lái cả âm pi bát chay chất đôi khnề chất to chất tơ dương miền bạc cả về tê về thấu tơ tơ tham mong á khi những việc anh ta việc anh làm dương tê chất co chỉ tham mà chiết đài chẳng ắt miền thơ bẹp nà tê u chất về mắt về chẳng hỏi vấn tai dương bàn thèm cường xóm rồi gọi đỏ cường xóm rồi bỏ chất chỉnh sự thật nó bây để chất tới nó chất bọc đời giải kế thì chất bọc đời tổ xạ bọc đời ít xà bọc đời cốc của chất nè cứ đường xong bọc chất nhưng chất bây nó việc khóa ý kế ô chất bây nó việc khóa mệt tà việc khóa cả rồn nà khóa sức đầy ọt thuần cứ đường xong xên là việc khóa nhưng bạn chỉ dưỡng trâu chùm ra anh quân là thua lẹ bóng nữ ạ có sao là thỏa chất nâu tay chỉ chất ưu tiêu hoa được tự mà cao dẫn ta dân trâu thơ tức dàng ná đầm bay ban tức thà mấy nè tức nâu tại tức tức miên lẹ cả nạ pi chú rút chế hay nâng cọ khòn lẹ cả nạ tức chân tức tu bay tức lõ còn nâu ta miên lẹ cả nạ chân tức thà còn nâu ta miên lẹ cả nạ phần nâng quân ta tức khai tự chi dạng ná cứ ở sài cứ đừng xong bỏ về cả nãy dân chìm ran bị ta chả ăn nó không chết phép sau mong rồi bỏ chết việc canh để thòi tự ưu tiên hơi dân đã sạch chu đầm bay cắt bận thòi có co nó không tức đang ở việt lệ tức ram tức là xưa tự tức đang tức thay được cái tức chả mình men thay co mình men chả co bàn tay để xa cương lọ đai về chuột chỉ mỗi tức về thề tự cầm đời xa sanh đại sự chịu
Giang nam mình đâm bấy cắt bằng thói cứ rương bằng lại là bỏ chất cứ dân chùm ra ông con là thua phần này đỏ lọc lâu chất cái này chất nơi tai chỉ chất chất đòi ách thả kịch chất đòi ách thả đằng bia bằng ná nơi tai bằng đằng phí rung chai bà sân chìa miến xa mà chức nà mà nhạc xa lạp ta dương trâu thuộc đôi mặt đáy tợp trâm trâu bố tam gần nà khơi nhu rộp biếp đa lô gà cha nơi xa rộp khmai sọp thang ngày nít bông cóp bình chìa chả nà hai kà rô nà kết thạc rô xa sọp đô chìa miến bồn tục chả nà miến tục đôi xa mà nô chìa tì xa lạnh xa lạp hai trâu chìm nà chả nà lơ cam bì thí đa l tâm râu bì lô gà cha tiệt xâm khăn thamai mình chọn ôi tụt phơ bì thí ấy thì xâm khăn cứ dồn sân chẳng xâm khăn dồn sân phơ tam là tập hiệp phơ mấy ôi tụt xóm cua dân sẽ bài chật thơ bánh nè bánh nâng có mọi cha mộc bọc quạp tại dồn ôm mẹ cha đặc dương ấy mà xu thả cha miên tình cao là cha nè nông nông bì thí bồn nâng á quý miên thằng nâu sọc dương dương ở sâu chế nâng bàn bàn cao chì miên là cha nâng á lâu tôi mơ nó phù mẹ mẹ cha nè làng cài những miền ở cha nè kỹ thuật được luôn ấy nè hay được dân miền ở cha miền ở thái hình khăm ấy nè hay bên chợ tháp bò thì sát mình thay là ngu ấy thay vì ở sâu chè đồi kề ban chỉ chạm bách oi mà nuông mòn nóng thương chạy trên chê ta mà nuông phơ ta cam ca nóng cái miền bà nhà đây mà nuông miền bà nhà đang thực luôn ấy nè bằng thành chân mình tham tư cùng bắt ở cha đấy bằng khăn ha ở cha ở miền thầm tư là ti lâu chơi cọt một thời ấy khá dân đã có món cọt vinh bây dân che dân mình thay chụp trâu cả cha này dân trâu cả còn ta cha nó không nay mới dân có món cọt vinh bộ cọt miền thô phải vô dân ở nông dân sẽ đạp tại bộ cọt một bồng cọp ở dân thưa nơi thưa núi hà nông ở đây dân vô chụp ba nên thì họ thà lấy cha miền tư ti thầm ấy lần chơi cọt thầm một chui sổ thò chui nằm nhiệt nhôm mà tiền sal về ấy vẫn đang ở đặt càng nhiều cọt mỏng nè cái món đặt này đặt nốt đăng luôn ấy nghe nhôm đặt cơ bản mình đặt cơ bản tài vô chứ bác à cha không miền hiền đây nè ở hiền này ấy lâu ta ôi ta nấp cọt chẳng tới chun sụp côn cọt cọt mau cọt khát càng nhiều mà ngày nắng chẳng chun cọt tam xong côn lâu ta đái chẳng tới mình say bên cạnh ta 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 mà cha ta thứ đi bàn đo thứ nữa đập bịa thôi mà tha bờ cha na cỏ đòi để dây ta đã đi bàn đo đã đi mình đo là cha nưng thôi mà mình tha cọt khôi từng ỏi ai miên bay cả này tìm mũi cọt phơi ỏi đôi ở bay để cọt che màu cọt riêng bị kêu cọt màu chẳng mền khô chứ nè nữ ban nưng mền khô vậy cạnh ta cọt thọp thành chẳng bầm thời chẳng mấy cá tùm lọp bị thọp chẳng nâng tí mùi tí bí là ngôn mòn tí bấy khôi hồ xì đôi phôn mà nè để cọt nẹp sai thôi mà nâng còn dây người muôn tha kinh chơi tàu châu rùm muôn bà xong sốt đọc luôn ai cọt đạp thôi vô dù ai cọt nụ cười được coi coi cái chờ rồi một cái khay chọc video khay nằm ta thọc đào tham tiệt thắng côn sơ từ rô tức muôn đấy còn coi thằng nát coi anh nát kia có bông là miền phầy nè tớ nước mấy thôi bắt phầy thì từ đó có mong tăng vì ngày muôn mấy ơi cắt có áo bì cái play mà nè em mà cái play mà nè chẳng tới hay không có ba nó ở đặt lôi áo muối nó bay mơn phèm anh có đập cái lô hay đó khi này dụ chán tới ở côn như muối nè dụ tiện lôi hàng có nó à dụ can là chán côn lôi can là chán đâm bay phải đặt cua hay ở riệp cương bắt đập bắt đá say say từng ngón nó riệp hay cái bộ mồi giờ tới ó thì đã tục dừng rồi say bìm đò lên tục với chừng này mơ mơ mò chùm lon cua rồi còn mò bần thay cua, tại dân ở đăng cứ kia sờ bài chật nè, phần là dân dễ tới nẹt đây, đại cổ pung môn lô tụt
từ bữa đại kêu nó khăng dương tiệt phong cái đại lôi cái ta tham mến đại lôi năng thế đại các bà nhôm nó được bảo cả cả đó miền trẻ kết đó à tận nấp để oi kêu nó để oi lô nó có miền chị bon xây đài bởi chị bon men tên cái thằng là lâu lô bạn để bắt là o lô là o đời sau sớm thì pành nhà lô cung lâu lô chui sủng cung chen chê và kên lô tới lô vô tập prapra anh đắc bon đòn nít chnuol à chnuol mau đại kêu nè men bon say bởi lô cùng một đại kêu ấy mà ở lô nè vì copy cái chỉ đẹp thà ở đấy nè ở men tiêm tiê đấy nè đừng cha na tất cả ô là khu san thì chiến luôn dễ sọ có cực tinh à tia của tôi của bơ kênh lộ môi sân làm bay của mọi sọ có à nắng bon nè thả nắng bạch vô máu đấy nè ưu tì ho đấy ban bởi cần là cực thắng lộ nó miên sân lõ vô tàu khởi lô anh đại cho nó thở không biết bon giấy thế anh nắng một thân ô đấy sau đó màu bình bánh hà để lực làng thả khí của bông tầm miên tục chứ ba nè có lại nâng trơ tôi nhớ mình nè để mau bị phun bình mau chuột mà nó nè cất tha bồn sọp bắt đầu cất mà tịt nó còn là cha hình lộ tiề ở pram pon là mau số thua tiề mình ban lối ắt tự bình ai cất tha lộ mà ăn nó cất cất tha ơi nè tự do lộ thắng cha mặt mai chi xích lô tàu khôn anh chẳng chăm được con chi máu chăm cái nào chênh chứ một đó có thể hiệp chênh thì khô ấy lúc thì chất sập đô la chăm cái nào nữa ôi thả mũng ôi thả mà chất sập đô la mà thả mà phép kê thả bần năng ấy hay thì khô một bình phẩm mán chất sập đô la chẳng chọc bị thị bôn con chào gọt sọ Phật Sá-xá-xá-na vào đời nên là nè bằng plan xem rõ bọc Phật Sá-xá-na cứ dương từng ọc nế nó để bịa plan nó khmien tụt đặc nam kia ở yol tê hay nè tụng ngọc nè nè nghe đặc cổng khăng ở tham ác khăng nè đừng thơ mà ở nhôm khăng thế bởi nhôm thơ hình chẳng hay tham ác bởi dây bởi chăng ta rưu đừng dây mấy cũng ở nhôm khăng bởi nhôm kịch phương vụ nè ruộng tục chẳng hay nè bồn sóc nè cổng phương miên tục nè lược làng chẳng chẳng bàn cả là nhôm bảo tham sát lạc tham mến nỉ dây hai thưa mình cả tức không xuất tức không có rộp khăn để tham thưa cả tổng ổ cả lại nà để tham thưa ạc nghe như vậy miên cả lại khá mà chọn dây để bần mơ bần luôn này thưa vừa ạc kêu như vậy vì lơ bần bờ trâm ta chỉ đưa bà đẹp đá nó tham thưa hỏi ổ hay gần mình dây tùm rạp kê luôn này gật lọc miên nẹ xa lạp nông tè mà vậy mà đoàn tiệt thập bề nhôm rót mà sập riệp ấy kha, cha mà nô tơ rồ, cha vô ký cơ rồ, nơi là xa tùm lọp nưng kha, mình trao thằng ở đây, nếu muốn một sáng nô tần muốn, còn thấy máu tam cùng đứt bỏ dướng á, admin cha máu còn mong dương thế, ở đây, ưu tiên họ kỳ vô thả, vô khóc nưng á, kỳ vô thả. Sọp ở bục mà đài nâng côn cháu mình ách lược đạ mà chú bàn tê ta cả nà lược đạ tu vừa chông vừa chăng ấy mạch mạch tôi là cha vô kì bàn miên sao mày này bê lược ngân nhôm bỏ chô mà chú mà ôi cha vô kì xùm rạ ọt ao ấy mà ôi bóng bốn mà đang ọt nẹ lược nhôm chô vừa chừng rai chừng rô quê thơm mà nẹ tự tù ọt mình vô mà bổng phê chăng tê dương ấy có khai mấy sọp ở bục bao dương nâng thôi bắt đầu xem nó cua lọt mấy phần là nâng chỉ bẩn sol chỉ vượt bọt quạt trong cào nhé hay quạt lẹ băng chỉ vượt quạt mà chỉ vượt đâm bay dương châm dương máu oi từng cầm nở để cái là khai chồng tịnh phây mấy bao mạch à mạch đó cái thay chồng ở bục mình oi rô xi men ban ta thay chặt bục mà lo nè chặt lo nè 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 dây tha lược sọc ở bụng rô xị đáng mơ ngây tức chất gọt khăn à bực gọt cao chỉ xây tiết có gọt nâu ta chong ai thma sọc sạ bài chăng chăng ôi cha nó xìm
hay khăm yên ôi sốt xây ma xây măng ấy ọt ở linh ọt linh nâng này và thà nhôm tờ na mô na ác mô bán ố cán là lô ấy bán dây khí này mình tục khai xây tế họ bê là riêp nâng tầng hai sọp chênh bíp tế nhìn nhôm ôi dù bó thơm mến tha quát chất ạc rõ tế cũng on chất ấy những nhóm tháng thật đã các bao chủ môi xa này thầm bạch tê thầm ảo đại tê mến thầm này dây ôi tê nhiệt nhóm tê nà thầm thơ hào thầm mến chân ra dây ấy tê rồi thầm ảo dô chị bà nà thô cả lại nâng có nhóm bọc gọt dô hào đại gọt sạp thầm ảo gọt dô tăng gọt nâu rúa ai thay yul tiết thân nè cọt chư pi khai nè tức bỏ bỏ trong cõi lê bọt châu phong ai cho tụm rôm tật slam tật đại các ba chú thứ ấy đại ơi nà kê nè mà ơi đại cái tháng yul sọp yul tật đại thầu yul a cha ấy ấy mò mơ mà tham bài tê tham nè tụm mơ vẫn công chỉ lom ra tham tụm mơ ra tham miên cọ buồn ấy tôi sốt ô đây này lõ mình lõ mà tôi đặt tần nón đấy mà cần là tôi mơ tần nón đặt tần nát tần nón mà nó cũng đến tôm chẹt đấy tùng cá nó bán mơ tham tần nón và tôm chẹt đấy thôi cần nó ăn đi chom phao chồ liền cái tháng này à chom phao chồ chừng này tiết mà vừa ăn năng tầm móc chom mà phao chồ liền cái tháng đặt chom phao chồ chừng này nè nà chừng này tụi tham đặt vô tần nát tham mơ tần nón đấy đã nữa ọt thả ớt từng ớt âm bỏ xây á xây á xây á ớt từng ớt cái đáng bầm bọt xỉ mẹ bị xây chân tê khai côn nó vừa phây với khai thả ớt từng ớt bốn thơm mà nạ khai nhô bỏ mùi rồi bốn xa đây thơm mà mùi nâu bây nhỏ ngày nâng gọt vô khăn áo đào ổ bục thơm mà nâng nhô bỏ nâng gọt xa lạp nô lơ khăn áo nâng gọt vô khăn áo nâng vô tù cao ấy tiệt gọt chông vô sọp khơi cái không bật túc tâm này ai nhỉ ôn dạy mà chẳng ạ thua ôi khai ạ thua ôi miên chùm nưa chưa khó thua ôi mà nô chê tà ná nè chắc bây giờ vô cun vô môn dây bênh tử vô rương trăm trâu vô môn dây bênh mà khơi nhảy con miên khai dạy miên kru nà mô chạp khó mọi miên kru nà mô đạ xì mà miên kru nà mô dạy còn nơi tà ai vô khăn ai nó vô tù cao ấy tiết khai dạy nó không chạp bao giờ bây giờ kết thật khai dạy nè khai năng ở trên prai là bọn này slap vô được thơ tiên bất khi mình chỉ đặt lại thì tạm bất khai không ai chơi. Ấy thưa ở ban thưa ở nè nó không tiền nó khai ấy mui ở miền. Xưa thưa thưa miền bảy lấy ấy no, tập tê chạy mỏ, tê chạy mỏ, bên bị chập ba, bị chập ba khăng nè, nè khăng chật nó bị chập ba khăng nè. Chẳng vẫn chơi thì chẳng chạy lùm lây à phiệp chập ba loa nâng từ nhiệt nhôm nâng cùng toàn khăng mớ, đạp sân tới. Thật thầm chong tôi cũng phải nâng bài nhiệt nhóm rồi có chong ở nhiệt nhóm bàn chùm ra Phiên Phan Nì lòng chàng ngò thá mô hạ mù là chật bị đuống mô hạ mú mô hạ chê tật sắc tiếng bấy ní miên này khóc nê giang mệt cái này là dây thà mô hạ chê tật sắc cứ dùng đánh từ đó thiệt đàm rồi bỏ mô hạ thiệt đàm mình thấy thua thiệt đàm original element cứ thiệt đàm bảo vệ cứ mình lại cái này ngủ ngứt mình lại cái này bất băng sập hiệu vệ hai cái này là dây thà mô hạ múl à mô hạ là ngứt nữa